Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tedwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, asawaḍ yelli, micro ouvert, iswi n JSK, aṭas n yismawen i sen-nefka, meɛna d yiwet kan, d yiwen le modèle anda i d-nettawi, akken teẓram, nettḥawac-d isallen sya u sya ɣef wayen d-iḍerrun ɣur-neɣ, ama deg waddal, ama deg wayen nniḍen. S lferḥ d ameqqran akken ad ken-id-semlileɣ kul ma nezmer, mkul ass, ḥaca ma neɛya, u di 9 d asawen alamma neɛya. D waki d le principe n l'émission. Chaque fois smektayeɣ-t-id, smektayeɣ-t-id mačči wid i ɣ-iwulfen, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, c'est des fidèles, s lferḥ d ameqqran i d-sɣimeɣ yid-sen. Smektayeɣ-t-id diɣen i wid ur yessinen ara tadwilt-nneɣ, amek i d-tili, ayen i d-tili, ɣef wacu i d-tili, bac ad ẓren imahat ar zdat ad d-ttɣiman yid-neɣ, wa ad d-ttikin, axaṭer melmi d-fkiɣ akkit isallen, tzemrem ad tili tegnit anda tzemrem ad tessawlem s ttawil n Viber, wa ad d-tɛeddim, wa ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i f ara d-nawi. Donc, akka, ass-akini n wass n ssebt, donc ass wis 15 di yennayer, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ taḥawact n wass-akini isallen. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ akka même pas dqiqa, quelques secondes ad d-nuɣal. Tanemmirt. Bien sûr, lmezwir ad d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ad d-nawi d acu i tt-ittrajin ladɣa azekka, timlilit nettat akked Magra, NC Magra. Ad urarent azekka ilmend n wass wis 13, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, Mobilis. Donc, d yiwet n temlilit ad taɛer, ad tɛeddi s la pression. Acuɣef? Axaṭer imsebɣiyen neɣ les supporters bɣan tarbaɛt n la JSK ad terbeḥ, ilaq ad terbeḥ. Tikkelt iɛeddan nettat, le match retard i turar contre Biskra, akken teẓram, texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Tikkelt akini ilaq nas tlata tneqqiḍin i la JSK akken ad taẓ ar zdat, mulac, bien sûr, ad ten-iɣiḍ lḥal les supporters n la JSK, ur qebblen ara s match nul, ur qebblen ara s lexsara, ilaq ad uraren akken iwata yimyuraren n la JSK. Ad d-nawi akkit les éléments yeɛnan ayakini, tarbaɛt n Magra, ad d-nawi tarbaɛt n JSK, ɣer wanda tewweḍ, d acu akkit les éléments icudden ar wayakini. Ad d-nawi lmezwir, isallen ineggura, ayen yeɛnan snat temliliyin i d-yellan ass-akini, ilmend n wass wis 13, tilɣuɣa, d timlilit n Celɣum Lɛid i irebḥen tin n Lwidad n Tlemsan, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Ma d Nnehd akked Sṭif xedment match nul, ulac ar ulac. Iḍelli llant-d snat temliliyin nniḍen, Larebɛa i irebḥen tarbaɛt n Lemdeyya, rebɛa yiswiyen ɣer sin, i lweqt ideg Lmuludya n Wehran akked Rulizan xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Azekka timliliyin i d-mazal ad d-ilint, ad d-tili temlilit n Biskra contre Qsenṭina, JSK contre Magra, bien sûr, Cclef akked CRB, la JS Saoura akked Paradou, l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer. Xas akkenni yeffeɣ-d kra n lexbar, imahat timlilit akkenni n l'USMA Lmuludya n Lezzayer, yezmer lḥal ad tt-wexxren ɛla ǧal le Covid. Le Covid i leḥqen snat trebbuyaɛ, officiellement i d-ffɣen lexbar ɣef wayakini, l'USMA akked la JSK. La JSK yeffeɣ-d wulɣu iḍelli, neɣ une information akken tt-id-ketben di la page Facebook n la JSK, i d-yeqqaren belli llan kra iɛeggalen n terbaɛt akked tlata yemyuraren i yuḍnen le Covid, testé positif, wwin-ten-id, bien sûr, fkan-d ismawen-nsen. Ma tebɣam ad nɛiwed, ad d-nesɛeddi le communiqué-agi i d-texdem la JSK iḍelli, akka i d-yeqqaren belli tlata yemyuraren, Canan, Meddan akked Ben Zayed, uḍnen le Covid. Voilà. Bien sûr, ttmenni-as la JSK ad ḥlun akken sen-nettmenni ula d nekkni ḥellu s lɛejlan. D acu kan, deg wawal i d-nnan, nnan-d quelques membres du club. Nnan-d quelques membres du club viennent d'être testés positifs. Parmi eux, gar-asen, donc llan wid nniḍen qui sont testés positifs, mais ur d-nnan ara anwi, ur d-nnan ara acḥal. Neḍmeɛ, ncallah, ad ilin drus, bac akken ur ttwajin ara terbaɛt n la JSK ɣef wayakini. Ass-akini di compétition, wwin-d awal ɣef waṭṭan-akini, le Covid, ayen i yeɛnan surtout yeɛnan l'USMA, anda i d-nnan tamsalt-agi le Covid tḥuz mliḥ l'USMA, tḥuz-itt mliḥ, surtout azal n sebɛa yemyuraren i yettuci waṭṭan-akini n le Covid. Voilà, ḍekkren-d même ismawen-nsen, Bekakci, Redwan, Belɛerbi, Benzaza, Genduz, Ben Xlifa, Belqasmi, llan sin nniḍen ḥlan, Ben Ḥemmuda akked Zouari, ula d l'entraîneur provisoire n l'USMA, ula d netta, Raḥim, ula d netta yuḍen, yeṭṭef-it waṭṭan-akini, ɛla ḥsab akken t-id-nnan. D ayf i wen-nniɣ, imahat timlilit, le derby ara d-yilin gar l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer azekka, yezmer lḥal timlilit-akini ad tettwawexxer i tikkelt nniḍen, ay axaṭer l'USMA ad truḥ diminuée, c'est-à-dire am ticki ruḥen ar l'équipe nationale, akken teẓram ticki ara ɣiben aṭas n yimyuraren n terbaɛt, les principaux surtout, les cadres, ad ruḥen ar l'équipe nationale, akken teẓram, ttreportin les matchs. Normalement, logiquement, ɛla ǧal aṭṭan-akini, ma teṭleb l'USMA, ad yili teṭleb ɛla ḥsab aɣmis n compétition, ad yili teṭleb bac akken ad yettwawexxer lmatch-akini. Tura, est-ce que ad teqbel la LFP neɣ xaṭi? Tinna ur neẓri ara. Azekka ara d-ibin ma yella reporté neɣ xaṭi. De toute façon, c'est le match phare n la journée, l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, normalement ara d-yili azekka. Voilà. Tura ad nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK akked Magra, xas newwi-d kra isallen déjà, d aɛiwed ara ten-id-nɛiwed, d ayen yeɛnan tarbaɛt n Magra, ur ilaq ara ad nettu, d tarbaɛt i d wi turar taggara n teqbuct n la Ligue, ass n 10 ɣuct iɛeddan, akken teẓram. Truḥ terbeḥ deg uḥric amenzu, tewwi-d iswi amezwaru d nettat, s uḍar n Demman, umbeɛd Buɛaliya yégalisé di dqiqa tis 37, umbeɛd truḥ temlilit akkenni ammi tfuk, rnan les prolongations, les prolongations di dqiqa tis 93, Korici n Magra yewwi-d iswi, umbeɛd Harun yégalisé di dqiqa taneggarut, dqiqa tis 120. Sin ɣer-s ruḥen les tirs au but, wagi d asmekti kan ad ken-smektiɣ belli Magra teṣɛeb ɣef la JSK, teṣɛeb mliḥ. Donc, ruḥen les tirs au but, anda la JSK, finalement, terbeḥ s rebɛa les buts, rebɛa les tirs contre yiwen kan i d-wwin ṣḥab Magra, tewwi la coupe de la Ligue. Akken teẓram, teɣli-d la coupe-nni i lweqt ideg i d-yella, d-llan dakin times di tmurt n Leqbayel, tesserɣ ixxamen, tesserɣ lmal, u tesserɣ leɛbad, d leḥzen i yellan ɣef tmurt n Leqbayel. Donc, am akken i tɛedda, tesfunneg times-nni, tesfunneg tameɣra tigi ara d-yilin imi terbeḥ la Coupe de la Ligue, d leḥzen. Donc, akken teẓram, ur d-tban ara mliḥ la Coupe de la Ligue akini i tewwi la JSK. Bien sûr, ad neṭreḥ akkit ɣef wid i yewwḍen leɛfu Rebbi di tmes-nni iɛeddan, di le mois d'août, akken teẓram, juillet, août, d yiwet tmes i leɛmer i tt-neẓra, i leɛmer i tɛedda akkenni, tewwi aṭas n lerwaḥ, tewwi aṭas diɣen n ttawilat yesɛan imdanen di tudrin, yerɣan-asen lmal, xesren lexsarat timeqqranin. D acu kan, umbeɛd ddewla, en plus de ça, ddewla akked diɣen d lɣaci i tmurt n Lezzayer, la solidarité tbedd-d ɣer tmurt n Leqbayel, anda imɛawanen bac ad sneqsen taɛkumt ɣef wid ixesren aṭas di teswiɛt-nni. Voilà amek i tɛedda temlilit, la Coupe de la Ligue. Donc, nesmekta-tt-id akka bac kan ad d-nini, Magra teṣɛeb ɣef la JSK bac tewwi la coupe-nni la JSK. Voilà, twalam la finale amek i tɛedda. Tura azekka, timlilit akkin ad d-tili gar la JSK akked Magra, akken teẓram ɣef 3 n tmeddit. Imfaragen neɣ les arbitres d Sulṭani Ḥemmu, Meccid Ḥaǧala akked Ben Wadaḥ, d wikini i d imfaragen ara yesselḥun timlilit akkin, ncallah ad tɛeddi akken iwata. Ad smektiɣ kan, Magra, imi tebda tilɣuɣa aseggas akkin truḥ teḍɛef aṭas, xaṭer txuṣṣ-itt tedrimt, aṭas n leḥwayeǧ, les paramètres, xas akkenni tewweḍ ɣer la Coupe de la Ligue, teqqel am akkenni texṣer kra n leḥwayeǧ, les joueurs, texṣer umbeɛd les matchs, aṭas les matchs. D acu kan, tineggura-yagi tuɣal-d, bac kan ad wen-d-fkeɣ les derniers résultats i d-tewwi, tamezwarut, donc, les résultats i d-tewwi Magra, ad ten-id-smektiɣ kan. Ass-akini, ass iɛeddan, la 12e journée, Magra terbeḥ 2 yiswiyen ar ulac zdat n Ccelɣum Lɛid. La 11e journée, terza l'USMA, texṣer-d 4 yiswiyen ar 1. Umbeɛd, ass wis 10, telɛeb contre Biskra, terbeḥ-itt 1 yiswi ɣer ulac. Twalam, JSK nekkni ur tessaweḍ ara ad terbeḥ Biskra, nettat terbeḥ Biskra 1 yiswi ɣer ulac. D acu kan, ass wis 9 terza la JS Saoura, texṣer-d dinna 1 yiswi ɣer ulac. U ass wis 8 terbeḥ, terbeḥ-d neɣ texṣer, texṣer deg wakal-is, 2 yiswiyen ar 1 zdat Larebɛa. Ass wis 7 terza ar Nnad, terbeḥ-itt-id 1 yiswi ɣer ulac. D acu kan, balak pour attirer l'attention ɣef Magra, akka tettwalim, texṣer, ma texṣer, texṣer 1 but à 0, généralement 1 but, 2 à 1, voilà. Donc, ad teṣɛeb temsalt i Magra. Ma la JSK, nettat texdem quand même, texdem des résultats d lɛali-ten, yeɛni lḥaqiqa, ulac d acu ara d-nini, texdem contre Biskra, texdem match nul, 1-1, dagini, ruḥen-as snat tenqiḍin i tt-iruḥen. La JSK diɣenni Terbeḥ Celɣum Belɛid 1 yiswi ɣer ulac, dakini. Terbeḥ Relizane 3 yiswiyen ɣer ulac, dakini. Terza ar Cclef, texdem-d match nul, 1-1. Terza ar CRB, terbeḥ-d 1 yiswi ɣer ulac, acḥal iseggasen ayakini ur d-terbiḥ ara akkagi. Terza-d Lmuludya Wehran i ɣ-irebḥen ilindi, aseggas-agi terbeḥ-itt 1 yiswi ɣer ulac. Donc, quand même, il y a de l'espoir belli tarbaɛt akini n la JSK yezmer lḥal ad texdem ayen n lɛali azekka contre Magra. Ɛla kulli ḥal, ilaq, nnan-t-id akk di les réseaux sociaux, ttansistin akkit bac akkenni la JSK ilaq azekka ad terbeḥ timlilit-ines. Ad d-nini kan, iḍelli wwiɣ-awen-id awal, acuɣef diɣen Magra ad d-truḥ gonflée, acuɣef ara d-truḥ gonflée, ay axaṭer ma drus tlata sponsors, tlata sponsors i d-ibedden ar tama-s, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin, akken d-iban di lmatch iɛeddan, anda i d-iban belli tlata les sponsors, wikini le groupe industriel de ciment d'Algérie, GICA, la SARPI, neɣ la Société algérienne de réalisation des projets industriels, akk diɣen la Société nationale de génie civil et de bâtiment, tikini, snat-akini tabaɛent Sonatrach. Donc, lmeɛna-s, les sponsors akini ad d-fken tadrimt i Magra, Magra ad txelleṣ iɛeggalen-ines, gar-asen imyuraren-ines. Donc ad d-ruḥen gonflés, akka wen-id-nniɣ, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ ayen akini n, voilà, hata les sponsors, hata amek i d-iban di Magra, donc le maillot n Magra, amek i leɛben timlilit iɛeddan. Voilà, c'est toujours bon à savoir, donc d wakini, nniɣ-as ilaq ad t-id-nawi bac ad teẓrem quand même i lweqt ideg la JSK mazal d-banen ara les sponsors ara ibedden ɣer tama-s, mazal ur d-banen ara ar tura, akkagi mazal ur d-iban wara. Xas akken i yenna-d Yazid Yarican di tɣamsa, yenna-d belli aql-aɣ nettheggi kra n wussan ad d-iruḥ un gros sponsor, un gros sponsor ad ibedd ar tama n la JSK. Neḍmeɛ, bien sûr, ad d-yeɛjel, ad d-yeɛjel, xaṭer akken teẓram, la JSK tesɛa ddeddat, tesɛa aṭas yettrajun ad ttwaxellṣen, gar-asen imyuraren, la widak iḥaren ad awin idrimen-nsen d lḥeqq-nsen, ɛla kulli ḥal, mulac ad ruḥen. Nesla, bien sûr, akken teẓram, Ben Ɛebdi xlaṣ iruḥ, voilà, ula d Harun Muɣliṭ ɣara, ula d netta yebɣa ad iruḥ. Ula d Dumbia, yeffeɣ-d lexbar belli ula d Dumbia yettqellib imahat ad iruḥ. D acu kan, yesɛa un contrat akka alamma d 2025, donc la JSK ad tili en règle yid-s, axaṭer ma ad iruḥ ar ḥedd tmura, ilaq ad xellṣen le contrat-ines, donc ad tnégocier la JSK, bien sûr, ad tessali amek ad d-terbeḥ idrimen di le transfert-ines u d lḥeqq-is, axaṭer surtout d la JSK i t-id-isbanen. Voilà, llan kra imyuraren ttettun yiwet lḥaǧa, c'est que ad ilin ur ttwassnen ara, wwḍen-d ar la JSK tesban-iten-id, umbeɛd nutni à la première occasion ad ṣeɛben, d lḥeqq-nsen, ɛla kulli ḥal ad ttwaxellṣen. D acu, yella la manière amek ad ttwaxellṣen, u ad ruḥen, il y a pas de problème. Ilaq tilufa ad ttɛeddint s liser. S liser, ilaq imḍebbren n la JSK diɣen, ilaq ad bedden ɣer les devoirs-nsen, ad xellṣen imyuraren. Meɛna diɣen imyuraren ilaq ad xedmen kra n lmizan, De toute façon, ur yettruḥ ara lḥeqq-nsen, xas ruḥen, lḥeqq-nsen ad t-awin d ass-a neɣ d azekka. Melmi cetkan, ma yella teɣleq akk ya tewwurt, melmi cetkan, ad ten-awin. D acu, axir ad ruḥen s tin liser bac ur sexṣaren ara l'image-nsen imi ɛeddan di la JSK. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-nawi ass-akini, donc NC Magra azekka. Voilà. Ad uɣaleɣ balak diɣni ɣef yiwen le sujet, yiwen le sujet, c'est la discipline i les matchs. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef wayakini, ufiɣ imi xedmeɣ le nombre d'avertissements i d-wwin imyuraren n la JSK, wwḍen 22 les avertissements mi tebda tilɣuɣa, hein. Donc, mi tebda tilɣuɣa, aql-aɣ deg wass wis 13, aql-aɣ i 22 les avertissements. Llan imyuraren i d-yewwin les avertissements kter n wiyiḍ, wikini d Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ yewwi-d, akken qqaren s taɛrabt, lḥiṣṣa tameqqrant. Rebɛa les avertissements, d'ailleurs suspendu le match iɛeddan. Yella diɣenni Ṭaleḥ, Ṭaleḥ yessaweḍ tlata. Ben Saḥa, Ben Saḥa diɣenni yewwi-d xemsa les avertissements, akked mi ara tḥesbeḍ, akked xemsa les avertissements. Yella Mansouri, sin les avertissements. Uqasi, sin les avertissements. Wiyiḍ, wwin-d akkit, yiwen yiwen, Harun, Ben Zayed, Bumecra, Nezla, Kerrum, Buḥkak, Duxa, Ghanem, Mwaki, Geṭṭal, wikini akkit wwin-d un avertissement, un avertissement. Akken teẓram, imi ara awḍen rebɛa les avertissements, c'est une suspension d'un match automatique, hein, automatique tikini, suspension automatique d'un match. Donc, voilà, 22 avertissements en 13 journées, c'est un peu beaucoup, hein. La JSK, normalement, c'est un bon exemple en matière de jeu, d'éthique, et cetera. Donc, bɣiɣ ad d-awiɣ awal-akini, mbeɛd ad nuɣal ar wayakini avec détail, ma tebɣam, ad nehder joueur, akk les joueurs, ad d-nawi fell-asen. Ass-akini, l'équipe réserve texṣer, malheureusement, l'équipe Ben Safi texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat NC Magra. Voilà, donc, ncallah, ncallah azekka, c'est le contraire, c'est le contraire ara yilin. Timlilit i d-yellan ass-akini, donc yekka-d deg-s Remḍan, Mendas, Yeḥyawi, Guji, Ben Belɛebbas, Neccaṭ, capitaine, Ben Celluc, Merrazi, Selmaniya, Aǧuṭ akked Nayet Ṣaleḥ. Voilà wid i d-yekkan di temlilit-akini i texṣer malheureusement l'équipe réserve n la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, tetteddu-d temlilit, aql-aɣ le 16, mazal-aɣ 10 ayyam ad d-tili temlilit n tuɣalin gar la JSK akked Royal Léopard, ara d-yilin, donc, akken teẓram, ass n 26, ass n 26 de janvier akini. Donc, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad tqualifier, ad tqualifier le groupe ideg yettekki-d l'Ittihad n Libya, la JS Saoura akked Orlando Pirates. D acu kan, aɣbel n Covid akini, imahat ad neqsen yimyuraren ara yeḥwiǧ Mass Ɛmara Swayeḥ i temlilit akini, imi llan wid yuḍnen, llan wid iruḥen, Ben Ɛebdi iruḥ, donc d aɣbel, d aɣbel diɣenni, tezmer ad xuṣṣen imyuraren amek ara qablen. Ilaq au moins ad ṭṭfen ayma le 26, uya d Ben Sayeḥ, uya d netta yebɣa ad iruḥ, yebɣa ad iruḥ ar terbaɛt n Smaɛiliya di Maṣer, d acu kan nwala ass-akini di tɣamsa belli imahat alamma iɛedda lmatch akini n tuɣalin akked Royal Léopard, et encore ma d-ruḥen, rien n'est sûr belli ad d-ruḥen, ma ur d-ruḥen ara, bien sûr, ad terbeḥ la JSK sur tapis vert, ad tɛeddi ɣer zdat. Ma tɛedda ɣer zdat, tezmer umbeɛd la JSK ad tungaji imyuraren nniḍen, ladɣa wid iruḥen, donc ad d-retirer les licences-nsen, wa ad tesɛeddi imyuraren nniḍen ilmend n lmerkaṭu-yakini i d-itteddun. Voilà d acu ara d-nini, le mercato, ad d-smektiɣ kan, ad yebdu ass n 26, justement, ass-nni akk-ya i ara tili temlilit gar la JSK akked Royal Léopard, dakini, deg unnar umenzu n novembre. Donc, ass-nni ara yebdu lmerkaṭu, arma d ass wis 24 n furar neɣ février akini zdat-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ara yuraren azekka deg unnar umi qqaren Japoma n Dwala di tmurt n Lkamerun, timlilit-ines tis snat ilmend n la CAN Total Energy 2021 i yebdan di Lkamerun ass n 9 yennayer akini akken teẓram. Donc, ad turar terbaɛt n Lezzayer zdat terbaɛt n la Guinée équatoriale. D timlilit tis snat i lgrup akini ideg i d-ttekki la Côte d'Ivoire, la Sierra Leone akked la Guinée équatoriale. Donc, d acu kan, akken teẓram, timlilit tamezwarut texdem match nul, terbaɛt n Lezzayer akked Sierra Leone, ulac ar ulac. Donc, ad d-tili temlilit akini n la Guinée équatoriale, ad d-tili ɣef 8 n yiḍ deg unnar n Japoma Dwala. Neḍmeɛ, bien sûr, ad tɛeddi terbaɛt tmurt n Lezzayer, terbaɛt taɣelnawt n Ǧamal Belmadi. Ad d-nini kan tarbaɛt akini tebda aheggi-ines i la CAN akini ass n 27 décembre di Doha, di Qatar, texdem azal n 15 les séances d'entraînement, ɛla ḥsab un compte rendu i d-texdem la FAF di la page Facebook, di la page, di le site officiel-ines, tenna-d xedmen 15 les séances d'entraînement, u gar-asen, deg mi wwḍen ar Lkamerun, xedmen xemsa les séances d'entraînement. Uheggi, donc, ass-akini, imaɛad, c'est la sixième séance i xedmen dihina di Lkamerun. Neḍmeɛ, bien sûr, tarbaɛt taɣelnawt ad tɛeddi ar zdat. Pour le moment, il est classé deuxième, Côte d'Ivoire, première position, s tlata tneqqiḍin, tettabaɛ-d Lezzayer s yiwet tneqqiḍt, umbeɛd Sierra Leone yiwet tneqqiḍt, la Guinée équatoriale ulac tneqqiḍin. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini. Zgelli wwiɣ-awen-id ɣef le Covid neɣ la Covid, imahat, bac kan ad d-smektiɣ les chiffres ttalin di tmurt-nneɣ, gar yiḍelli d wass-a, nnernan s 505 imuḍinen i yuqmen, i yuḍnen diɣenni di tmurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi 11 yemdanen, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Surfet-iyi, ttwaliɣ dihina Belqasem ikcem-d yid-neɣ. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik. Ur ẓriɣ ara même pas, ur vérifiɣ même pas ṣṣut, ad t-vérifiɣ akka tura. Wwḍen. Normalement, yesɛedday ṣṣut akken iwata. Tant mieux. Azul a Belqasem. Walaɣ aṭas i iɣaben ass-akini, ur ẓriɣ ara d acu lmatch ɛni tettwalim. Donc, maɛlic, ad twalim mbeɛd la vidéo-yakini. L'essentiel, les fidèles-nneɣ ttsellimeɣ akk fell-asen. Wid i d-ikecmen i tikkelt tamezwarut, lɛeslama-nsen, voilà, ɣer tedwilin i nxeddem nekkni, aql-aɣ dakini, on ramène l'information, ayen nezmer ad t-id-nawi, balak kunwi ur tesɛam ara lweqt, neɣ ur tesɛam ara des contacts pour avoir quelques informations. Nekkni ad ten-id-nawi bla mzeyya, d wakini i ccɣel-nneɣ, d wakini i d lmitier-nneɣ. Ad d-iniɣ kan, imahat d asali aneggaru i s ara fakeɣ, d ayen iḍerrun i terbaɛt n Lmuludya Olympique n Bjaya, wid nettat attan tekcem deg uɣeblan. Ass-akini, ɛla ḥsab Radio Soummam, i la page Facebook-ines, tenna-d akkenni yella-d unejmuɛ tameddit akini, après-midi, anda yella-d yiwen unejmuɛ, yekkan-d les anciens joueurs, les supporters iḥemmlen le MOB, bac akkenni ad ṣṣubin tarbaɛt akini, mulac ad tḍiɛ. Voilà. D aya kan, nekkni nettmenni bien sûr ad teṣṣubi diɣen MOB Bjaya d lɛali, d tarbaɛt nniḍen i yessulin addal n tmurt n Leqbayel, surtout di tama n Bgayet, d lɛali ad bedden ɣur-s, ama d les sponsors, ama d imsebɣiyen, les supporters, ama d les responsables, et cetera, et cetera. Donc, ass-agi yella-d unejmuɛ bac imahat ad tt-ṣṣubin, ixaṭer tesɛa iɣeblan, surtout akken teẓram tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer d iɣeblan, d iɣeblan tedrimt i d lmuckel ameqqran. Uqbel kan ad fakeɣ, bɣiɣ kan ad d-xebbreɣ belli yiwen n lǧar yuɣal-d, acḥal ayakini iɣab fell-aneɣ, yiwen n lǧar i tessnem, daymen ttawiɣ-d fell-as, wakini d Ibellireǧ, un couple Ibellireǧen, dakini, azekka ad awen-id-awiɣ ttṣawer-nsen, dayen tameddit-agi ten-walaɣ wwḍen-d, lferq gar-asen waḥed n ssaɛa. D acu, ttṣawer ur tent-id-ṭṭifeɣ ara mliḥ. Azekka ad awen-id-awiɣ ttṣawer-nsen, ad twalim amek Ibellireǧen ticki ara ruḥen, ticki ara ruḥen, ticki ara ruḥen ar l'Europe, ttuɣalen-d cebḥen, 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 akka i cebḥen, mebɛid ad ten-twaliḍ cebḥen, yiwet ccbaḥa. Mbeɛd ad kecmen akk di le fast food dakini, di, amek i s-qqaren, i les décharges sauvages dakini, ad uɣalen, ur yettaweḍ ara waggur, ad uɣalen ad smesxen iman-nsen, malheureusement, parce que l'environnement ɣur-neɣ diri-t, i lweqt ideg ansa d-ruḥen, ur ẓriɣ ara wanda ttruḥun, ttuɣalen-d akka i teswiɛt akini, uɣalen cebḥen mliḥ. Wellah, mi ara ten-twaliḍ, ad tetɛeǧbeḍ. Yiwet ccbaḥa d Ibellireǧen n ṣṣeḥ. Mi ara d-uɣalen akini, ttuɣalen am tyuzaḍ, akka, setten wid nutni ḥemmlen fast food, di les décharges, ur ttaṣladen ara akka am zik izerman, voilà, akked wayen nniḍen deg yigran. Zik d waki xeddmen Ibellireǧen, tura ttruḥun direct ar les décharges, ar dinna akk i ttruḥun tura lmalaka sauvage, bac ad d-awin d acu ara ččen, malheureusement. Umbeɛd ad d-tuɣalen ad ten-twalim mesxen, malheureusement. Voilà, azekka ad wen-id-awiɣ ttṣawer-nsen, u ad awen-tent-id-sɛeddiɣ. Les cigognes sont de retour. Voilà, ils sont de retour dakini, ad sen-iniɣ tanemmirt, lɛeslama-nsen, ar wexxam-nsen, sɛan dinni akked dakini ɣur-neɣ, ṭṭef-itt-id i Tadmayt, i Tadmayt, ruḥ-d akken ar Draɛ Ben Xedda, ar dakini ar Tizi Wezzu. Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen dakini? Anwa i d-issawalen? Ssawal-d, ssawal-d s unnat, a Ǧamal. Ssawal-d s Viber, s Viber a Ǧamal. Ssawal-d s Viber a Ǧamal. Voilà. Donc, waki kan ara d-iniɣ, a Ǧamal, ssawal s Viber, ur ɣ-id-ssawalt ara s Messenger, neɣ il faut pas, ça nous dérange. Voilà. Tura tzemrem ad d-tessiwlem s Viber, ma tebɣam kra ad d-tawim kra, siwlewt-d s Viber. S'il vous plaît, siwlewt-aɣ-id s Viber, ma tebɣam ad d-tawim awal. Nniɣ-awen Ibellireǧen qqlen-d, nekkni aql-aɣ dakini. Nutni meqqar leḥḥun bla lviza, bla le confinement, bla les bavettes, Vraiment, nutni finalement ifen-aɣ, neɣ xaṭi? Asawaḍ ɣur-wen, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Ass-agi walaɣ ur teqwam ara, lbaraka f leqlil, donc yezmer lḥal ad neḥbes kan dakini. Même la connexion waqila texṣer, waqila texṣer, waqila tkupi la connexion akk-ya. Ur tkupi ara, tkupi la connexion. Ur tkupi ara la connexion. Tkupi, ur tkupi ara, ur tkupi ara la connexion. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ulac, ulac. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Yella wi d-yessawalen. Allô? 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 Azul, lɛeslama. Yesselmek. Amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, ça va, tesseḍseḍ-iyi. Tu m'as fait rire, si belli rejnen-nni d-yuɣalen cebḥen. Twalaḍ, ha? Wala azekka ad wen-id-awiɣ ttṣawer-nsen. Azekka ad d-awiɣ ttṣawer-nsen, ad ten-twalim. Imi ad xedmeɣ l'émission, wellah ma teẓriḍ i cebḥen. Cebḥen, cebḥen, yiwet ccbaḥa. Akken kan i nessen i belli rǧen zik. Mi tineggura-yakini qqlen fesden complètement. Voilà. Ttuɣalen d les corbeaux, msakit. Voilà, ttuɣalen les corbeaux. Mesxen pratiquement. Ils changent de vêtements. Voilà, ils changent. Non, à force akka, d lxedma teṣɛeb ɣur-neɣ lxedma. C'est terrible, hein? C'est-à-dire la misère tban même di les cigognes, quoi. Eh oui, eh oui. Ay tsemḥeḍ kan, ad kem-id-xedmeɣ, parce que theddreḍ yid-neɣ. Donc, aql-aɣ d Massa Malika Arabi, c'est une écrivaine. Donc, lɛeslama-ines, i tikkelt tamezwarut i ɣ-id-tessawel, bac ad d-ikki yid-neɣ, ad d-tawi awal ɣef kac ḥaǧa. Voilà. Asawaḍ ɣur-m, d acu i tebɣiḍ ad aɣ-id-tawiḍ? En plus, les cigognes-agi, tettwaliḍ l'environnement, tettruḥuḍ-d tiswiɛin ar tmurt, amek i tettwaliḍ l'environnement ɣur-neɣ par rapport ar ɣur-wen dinna? Eh ben, ça, ce qui dit vrai, ça fait mal au cœur. Oui. Ça fait mal au cœur quand mkul abrid mi ara d-nas, c'est-à-dire, c'est de pire en pire. Oui, oui. Je parle de l'environnement, hein. Oui, oui, oui. Mačči d ayen, ẓriɣ xaṭer ma teqqimeḍ aṭas ur d-tusiḍ ara ar tmurt, on remarque très vite, on remarque la différence. Oui, oui, oui. Mačči kan ad s-teǧǧeḍ ara s-tafeḍ. Et ça s'empire, ça s'empire d'année en année. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ça tape aux yeux, hein, mačči d ayen ara yaf bnadem, neɣ zeɛma, on va mettre des œillères, ad s-nini ur nwala ara, neɣ on n'a rien remarqué, xaṭi, ça se remarque. Ça se remarque et ça se remarque très fort. Il y a un contraste entre les villages, l'intérieur des villages, cebḥen, il y a une compétition gar les villages, ttqaɛiden-ten, cebḥen-ten, mais ad d-teffɣeḍ kan i taddart, les routes intercommunales, et cetera, kulci yemsex. C'est pas normal, acu ɣef akka? Ce n'est pas normal, justement. Ilaq akken ḥemmlen taddart-nsen, ara ḥemmlen deffir taddart. Oui, oui. Nekkni, par exemple, nekkini, je suis de la daïra de Tigzirt. Oui. Tella la Mizrana, normalement, Saïd. Oui. C'est quelque chose de très beau, c'est magnifique comme paysage. Oui, oui. Donc, tuddar-nni irkelli, tuddar-nni irkelli, nekkini je suis de Mizrana, taddart-nneɣ tecbeḥ, tezdig s daxel ma tkecmeḍ. Oui. Mais akken kan ad teffɣeḍ, akken kan ad teffɣeḍ, ciṭuḥ, ad tafeḍ iɣzer-nni yeččur d les poubelles anta i din ṭṭeggiren lɣaci, ad tawḍeḍ akk sawen, les bouteilles de bière, les canettes qui jonchent les fossés, tout ça. Donc, tuddar cebḥent, teffeɣ kan i taddart. Ce n'est plus, on retrouve plus la même propreté. C'est dommage, c'est vraiment dommage. Oui. Et quelle sera la solution, kemmini, amek i tettwaliḍ, le meilleur moyen? Ah, ben, la solution, c'est, ad d-iniɣ, la solution, c'est personnel, hein. Oui. C'est personnel, c'est individuel. Ilaq kul yiwen, ilaq ara txedmeḍ aya. Ilaq kul yiwen, il doit faire l'effort nécessaire bac lewsex yettḍeggir. Doit faire l'effort sur. Oui, lewsex yettḍeggir, ilaq ad yissin anda ara t-iḍegger, mačči iḍegger kan. Ilaq ad yissin anda ara t-iḍegger. Ilaq ad yissin. Nekkni zik, enfin, zik, ma d-iniɣ zik, c'est pas zik tant que ça. Oui. Moi, je me rappelle que yemma, elle avait une espèce de tabtit. Voilà. Tabtit, un fût, un fût. Donc, tḍeggir les ordures-nni ménagères ar sdaxel. Oui. Mi qrib ad teččar, ad tesserɣ-itt. Voilà, absolument, absolument. Elle brûle ce qu'il y a dedans. Ih, cfiɣ-d nekkni, asmi meẓẓiyit, nekkni tudrin, généralement, nxeddem, kul yiwen ixeddem agudi i yiman-is. Ad d-taweḍ une certaine période, kul yiwen ad iruḥ ar ugudi-ines, ad s-isker times. Mais mačči deg unebdu ara s-isker, c'est-à-dire il y a des périodes fraîches, akkagi, anda ad tekkat ciṭuḥ lehwa s leɛqel neɣ kac ḥaǧa, ad iruḥ ad isserɣ akkit lewsex i iḍegger ar ugudi-nni-ines. Acuɣef i tudrin ur txeddmen ara akka tura? Exactement. Ih, teɛǧeb-aɣ, acuɣef ur txeddmen ara? Le faire en plus. En plus, abuduni, ma ara tesserɣ abuduni, ça devient du fumier. Absolument. Oui. Donc, ce n'est que bénéfique. Ilaq lɛibad, c'est bien de se moderniser, c'est bien, bien sûr. Bien sûr que c'est bien de se moderniser. On n'a pas envie de vivre lmizirya-nni n zik et tout ça. Alhamdoulilah, les choses ont changé. Ixxamen bnan, ixxamen cebḥen, mačči am zik urkelli. Même si on a un petit peu de nostalgie, ncedha ixxamen-nni n zik, adaynin, aynat. Bon, mais c'était pas confortable. Le confort, ilha, ilha. Bṣeḥ, ilaq ad d-uɣalen, il y a quelques habitudes qu'il ne faut pas perdre. Ilaq ara ad iruḥ kullec. En tout cas, taqsiṭ ubudu-yagi, ilaq ad d-tuɣal. Ilaq ad d-tuɣal, ilaq mkul yiwen ad yesɛu, yella wid yeqqaren agudu, yella wid yeqqaren abudu, nekkni neqqar abudu. Ilaq ad, taqsiṭ ubudu, ilaq ad d-tuɣal, ilaq mkul yiwen ad yesɛu abudu zdat wexxam-is, ad yesserɣ ses ordures. C'est la seule solution. Absolument, absolument. Et sinon, llan wiyiḍ nettwali-ten, ad d-yawi, ad d-iqleɛ ṣṣbeḥ, ad d-ijmeɛ akkit ayen yesɛa ad t-iḍegger, umbeɛd ad d-ileḥḥu deg ubrid, ad d-yaweḍ dans une autre commune, c'est qui n'est pas la sienne, hein, ttwaliɣ, yeɛni, deg iberdan nekkni, imi ara nruḥ ar tmurt, on sent belli am tukerḍa. D tukerḍa i ttakren anda ara ḍeggren. Ad d-yaf aɛemmur, ad d-yaf aɛemmur n lewsex, ad iḍegger ula d netta dinna. Walaɣ-ten. Ah, c'est malheureux. J'ai vu tigi. C'est malheureux. C'est malheureux. Wakin akk sa poubelle zdat wexxam-is ad tt-tesserɣ. C'est tout. Eh ben oui. Tura, bon, c'est vrai. En tout cas, il faut que, je sais pas. Oui. Allô ? Nniɣ-ak, balak, je sais pas, peut-être que au niveau des mairies, au niveau, il faut qu'ils fassent des sensibilisations de ce genre, ur ẓriɣ ara amek, il faut, de toutes les manières, ilaq, parce que c'est invivable, là, c'est fini, c'est fichu, quoi. Ma tkemmel akkagi, ma tkemmel akkagi, c'est pour l'environnement-nneɣ déjà, nekkni, dderya men dderya-nneɣ. C'est pas, voilà, c'est pas une solution. C'est pas une solution. Il faut qu'ils apprennent à reboiser. Mais la Kabylie, il faut que les gens apprennent à reboiser. Il faut que ça devienne un réflexe, quoi. Ad ẓẓun toujours les noyaux des fruits, tout ça, qu'ils les jettent dans la nature, ils vont repousser, ça va, même si ça donne pas des fruits, ça va donner des arbres. Absolument. Voilà, il faut un éveil, il faut un éveil national, il faut un éveil national. Ilaq ara nettraǧu ddula ad tefk kullec, axaṭer ddula, de toutes les manières, nitni, ils n'ont rien à cirer. Ils s'en foutent. Absolument. Ils sont bien là-haut, ils sont bien là où ils sont. ils sont bien. Ayen yettṣirin s wadda, kul yiwen ad s-yini nekkini ilaq ad xedmeɣ ayagi. À l'échelle individuelle, tout simplement. Kul yiwen ad yexdem lmeǧhud-is, voilà. Eh ben, tanemmirt-im, Malika. Ur ẓriɣ ara même la connexion ɣur-i cwiya, mais selleɣ-am-in bien, mais malheureusement, je reçois un signal dihin, yenna-yak ça va se couper d'un moment à un autre. Mais de temps en temps, uɣal-d akka, ad ɣ-d-tawiḍ sur des thèmes culturels, akkit. Merci beaucoup. Eh ben, ṣaḥa, merci, mreḥba yes-m chaque fois. Voilà. Là, j'entends très, très mal. Oui, c'est la connexion i diri. Mais en tous les cas, un grand bonjour, un grand, très, très grand bonjour à tous qui nous écoutent là. Oui. Et puis, ssarameɣ-asen ṣṣeḥḥa d lehna. Surtout ṣṣeḥḥa, parce qu'avec taqsiṭ-agi n corona, ilaq ad ḥadren iman-nsen, ad ḥadren, ad ḥadren, ad ḥadren. Et tous les gens qui sont réfractaires pour les vaccins réfléchissent. Bah, c'est peut-être la seule solution. Absolument. Voilà. Je suis anti-Covid, plutôt anti-vax, mais je me suis fait vacciner. Je suis anti-vax, c'est-à-dire je suis contre l'obligation. Oui. Ilaq ara bnadem, il va obliger les autres à faire, à les vacciner. Oui. Mais il faut réfléchir, il faut voir le pour et le contre. Oui. Ce qui dit, voilà, je me suis fait vacciner parce qu'il n'y a pas d'autre solution de toute façon. Donc, ilaq, ma nebɣa ad iruḥ fell-aɣ lhemm-agi-ni, eh ben, c'est peut-être la seule solution. Il faut faire confiance aux scientifiques, il faut faire confiance aux chercheurs, et on n'a pas d'autre solution de toute façon. Il faut mettre une autre solution. Mais là où il y a une solution, ara t-id-yini. Mais pour l'instant, les médecins, c'est tout ce qu'ils ont trouvé. Les chercheurs, c'est tout ce qu'ils ont trouvé. Absolument. Voilà ce que j'avais à dire au sujet du coronavirus. Wa wen-ifk Rebbi lehna ur kulli, ṣṣeḥḥa, win iḥlan ad t-icfu Rebbi. Inchallah. Plutôt win ihelken ad t-icfu Rebbi, win iḥlan, tant mieux, alḥemdulillah. Absolument. Ad tt-isdum Rebbi. Voilà, ǧǧiɣ-ak lehna a Muḥ Saɛid. Tanemmirt-im a Malika. Ǧǧiɣ lehna i wid akk i d-yesmeḥsisen. Qqim i lehna. Tanemmirt-im. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-im. Allez, au revoir. Merci beaucoup. Au revoir. Tanemmirt i Malika, Malika Arabi, c'est une écrivaine, tura tiktubin, as-nini tanemmirt imi d-tekka yid-neɣ, tewwi-d ɣef temsalt n l'environnement. Ur ẓriɣ kan ma tleḥḥu la connexion, même ur tleḥḥu ara, on a enregistré d acu i d-tenna, ad awen-t-id-nesɛeddi. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen.